Ikibazo kiba cyagarukiye umuryango watinze kubona ko kurwanya ruswa ari ndangagaciro umwana yakwigishwa akayikurana bikaba ubuzima bwe. Mwumve ikintu abakurambere bacu bavuze ko imishinga yose tubona yapfuye ariyo bene yo banze gupfira. No gufata rero uru rugamba turiho nk'umushinga abantu bakwiye gupfira, ariko bavuga gupfa nta nubwo bavuga kuvamo umwuka. Bavuga kubona icyo abandi babona bakumva barihimbaje cyangwa barahimbawe kukibona nk'ikitariho, ariko ukagomeza ku cyo wiyemeje. Nitudafata ruswa nk'urundi rugamba turwanya mu buryo runaka dushobora kuzatsindwa, ariko tugomeze kuzirikana ko abanyarwanda badatsindwa kandi n'imishinga yapfuye ariyo bene yo banze gupfira. Duhagarare tweme tube ba rugero rwiza. Bamporiki Edouard wari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Umuco n'Urubyiruko akaba yamaze kubahagarikwa kuri imirimo n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nk'uko itangazo riturutse mu biro bya Minisitiri w'Intebe bivuga, ashingiye ku biteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo muri 2003 ryavuga muri 2015 cyane cyane mu ngingo yaryo y'J116. Ati ku itariki ya 5 Gicurasi 2022 nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yahagaritse ku mirimo bwana Bamporiki Edouard wari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco kubera ibyo agomba kubazwa akurikiranyweho nk'uko byagiye bigarukaho ni mu izina rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, akaba Minisitiri w'Intebe Dr Edouard Ngirente ari washyize umukono kuri iri tangazo. Ubwenge buza ubwenge niryo jambo rya nyuma Bamporiki Edouard aheruka kuvuga kuri Twitter, ni urubuga akunze gukoresha cyane. Ni ijambo yavuze ariko anabwirwa n'ibintu byinshi cyane. Hari uwagize ati nibyo ubwenge buza ubwenge, ariko iyo uri idebe uhora muri nshimwe bikarangira ugawe. Ati wibazwaho n'abakuru n'abato iyo utubashye n'uwakweretse izuba ngo umugirire ibanga. Ati nshimwe n'uwitwa Simbikangwa yabigarutseho kuri Twitter asubiza Bamporiki Edouard uyu wamaze kuba hagaritswe ndetse akaba n'amakuru avuga yuko ashobora kuba yanatawe muri yombi. Harundi wagize ati nyakubahwa mwebwe turabazi kandi turababona kenshi cyane, ariko tugiye tunabona mubyeyi wacu Mbabazi Rosemary ni Minisitiri w'Urubyiruko n'Umuco. Ati hano twakwishima ndetse tukanunguka byinshi. Ati kurushaho ati murakoze amata bahame. Undi yagize ati ubwenge buza ubwenge kubera ko utazi ubwenge ashima ubwe. Ati ubwenge butazi ubwenge bwashima ubw'abandi, ariko kubera buza ubwenge butuma wiheraho ushima ubwawe. Unati Paul sana Blo ati ntuha agaciro abashaka kuguca intege. Ati nyakubahwa Perezida wacu arashishoza. Ati hakosa uwakoze nta nikosa ritababarirwa. Harimo narimo bagenda bashyiraho ibintu bitandukanye. Ati koko ubwenge buza ubwenge, ariko iyo uhemukiye uwagukamiye ubutabazi ati ubutazi ubwenge. Undi ati oya se kandi wimbindikiranya inshingano. Ati n'amarangamutima no kuvuga ibyo wishakiye. Ati ubwenge buza ubwenge rwose, nanjye mbaye perezida sinakwitwara nk'umucamanza cyangwa se umushinjacyaha. Ati nyakubahwa wagiye ureka kudusindisha iri jambo wagira ngo ririmo umusemburo pe. Ati rwose ubwenge bwinshi azi ko akeneye kumenya ibindi byinshi, naho ububuke we azi ko amenya byose. Ati ubwenge bwitwa ubwenge iyo ubundi bwenge butaraza. Undi nawe yagize ati ibyo ni ukuri erega burya ubwenge bufite ubwenge. Ati ubwenge buza ubwenge kuko mbere yuko buza bubanza guha umwitangirizwa ubujiji. Ati ubwenge buza ubwenge, iyi ni filozofi yoroshye ariko abato batabasha kwiyumvisha. Undi ati ni akantu gashya reka numve igisobanuro. Ati niyigire pe. Ati none ubwenge biki? Ati ubwenge butazi ubwenge ntibwakwitwa ubwenge. Ati nibyo ubwenge buza ubwenge kuko nyakugira aba azi ubwenge. Ati nizere ko aka kantu ukabwiye Pepe. Ati nyakubahwa no kuvuga ashaka kuvuga Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Nakubwira ko rero uyu Bamporiki Edouard uhagaritswe ku mirimo agiye gukorwaho iperereza ku byo bivugwa yuko ashobora kuba wenda yarakiriye ruswa, kuko twagiye tubikesha bamwe mu banyamakuru ngo batagiye berura ngo bivuge n'inzego zibishinzwe zitazatangaza ibyo akurikiranyweho. Si ubwa mbere umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ahagaritse abayobozi. Twavuze Dr Diane Gashumba wabaye Minisitiri w'Ubuzima nubwo yaje kongera kugirwa ambasaderi hanze y'u Rwanda. Twabwiye General Patrick Nyamvumba yaje guhagarikwa n'umukuru w'igihugu, hari ibyo yagombaga kubazwa. Hari uyu Minisitiri w'Ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney ubwo yayoboraga intara y'Amajyaruguru, gusa yaje gusubizwa mu mirimo. Hari uyobora intara y'Iburasirazuba, uhoza ayobora polisi y'igihugu
akaba nawe yaraje guhagarikwa. Ni benshi hari Evode Uwizeyimana nawe yaje guhagarikwa n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda, ibyo yabazwaga amakosa yari yakoze, gusa yaje kongera kugirirwa icyizere ashyirwa muri Sena y'u Rwanda. Bamporiki Edouard rero yari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco, ariko mbere yuko ajyamo yabanje kuba perezida w'itorero ry'igihugu cyangwa se ukuriye itorero ry'igihugu, mbere yaho gato yari umudepite mu nteko ishinga amategeko y'igihugu cy'u Rwanda. Akaba rero agiye gukorwaho iperereza, birashoboka ko ashobora kugirwa umwere cyangwa se bashobora gusanga ibyo yakorwagaho iperereza nta gisobanuro bifite cyangwa se nta shingiro bifite, akaba yasubizwa mu mirimo, nubwo wenda ashobora kuba yahindurirwa cyangwa se akaba yakomeza aho yarari, nk'uko byagenze kuri Dr Sabin Nsanzimana nawe wahagaritswe n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda, gusa akaza kongera guhabwa umwanya akajya kuyobora ibitaro bya Kabutare. Reka dutegereze turebe icyo biza gutanga, wenda n'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB hari icyo bashobora kuza kubitangazaho cyangwa se bazanabitangaza mu bihe biri imbere. Ku mugabane wa Afrika, sentare nkuru muri Guinea yatangaje ko Alpha Condé yahoze ari president w'ico gihugu n'abandi bategetsi 30 bahoze bari muri leta yiwe bagiye gukurikiranwa ku vyaha birimo ivy'ubwicanyi, kunyuruza abantu, guhohotera kiremwa muntu, guta mu mvuto abatandukanye bidaciye mu mategeko, gufata ku nguvu abakenyezi, gusahura ubutunzi n'ibindi vyaha. Bahoze muri leta ya president Alpha Condé bagirwa n'ivyo vyaha harimo uwahoze atwara sentare yubahirizwa ibwirizwa nshingiro rya Guinea, wahoze atwara inama nshinga amateka y'ico gihugu, wahoze ari umushikiranganje wa mbere, abashikiranganje batari bake, abahoze batwara inzego z'umutekano na bamwe mu bahoze ari abashinga amateka. Abari ku rutonde bose basabirwa kutemererwa kuva mu gihugu, ubutunzi bwabo bwose bugafatwa, abari hanze y'igihugu nabo bagasohorerwa imitahe mpuzamakungu yo kubahagarika. Urutonde rwashizwe ko umukono n'umushikiriza amanza mukuru wa Guinea ariwe Alphonse Charles Wright, kopi yarwo igahabwa abamenyesha makuru, gwerekana ko ivyaha vyegekwa kuri president Alpha Condé n'abahoze muri leta yiwe vyibanze ku myaka 2 ya nyuma y'ubutegetsi bwabo. Sentare nkuru ya Guinea yerekana ko amatohoza yakozwe nyuma y'ivyagirije vyatanzwe n'urunani ruhurikiyemo amashamwe yishinze guharanira iyubahirizwa y'ibwirizwa nshingiro muri Guinea. Urunani FNDC mu mpfunyapfunyo rwasabye amatohoza ni narwo rwagiye imbere mu gutunganya imyerekano yo kwiyamiriza manda ya gatatu ya Alpha Condé mu 2019. Ubutegetsi bwa Alpha Condé w'imyaka 84 bwatembagajwe muravyibuka n'abasirikari mu kwezi kw'icenda ko mu 2021. Mu 2020 yari yitoreje manda ya gatatu inyuma yo guhindura ibwirizwa nshingiro. Ikigega cha ONU citaho abana UNICEF gitangaza ko ibice 17% vy'amashure gifata mu mugongo mu buseruko bwa Ukraine ari amaze gusenyuka kuva Urusiya butanguza ingwano muri ico gihugu. UNICEF isigura ko ibi biharuro vyerekana ko ku mashure 6 ifasha muri Ukraine n'imiburiburi rimwe ryasenyutse. Mu ndwi iheze ico kigega cha ONU citaho abana cemeje ko Urusiya bwagavye ibitero ku mashure n'imiburiburi 2, ayandi arenga 100 muri rusangi. Niyo UNICEF yemeza ko Uburusiya bumaze kubomora kuva mu mpera z'ukwezi kwa kabiri butangura gutera Ukraine. Mu bindi biharuro bishasha, UNICEF yemeza ko abana baharurwa mu majana ari bamaze kurwa mu ntambara Uburusiya bwatanguje muri Ukraine. Umushikiranganje ajeje imigenderanire ya Amerika n'ayandi makungu Anthony Blinken yatowe ko ubwandu bwa virusi ya corona. Ubushikiranganje bujeje imigenderanire ya Amerika n'ayandi makungu bwatangaje ko Blinken mu kurindira ko akira akazi kiwe giye kwarakabandanyiriza ku buhinga bwa none agakorera mu muhana iwe. Ubwo bushikiranganje bukemeza ko Blinken yafashe doze 2 za virusi ya corona akanarenza ko ni ya gatatu, kandi bukavuga ko atarenze. Mu bakorana vya hagufi akenshi n'umushikiranganje w'imigenderanire ya Amerika n'ayandi makungu harimo president wa Amerika Joe Biden. Aha ubushikiranganje bukavuga ko Biden na Blinken ariko haizi imisi batabonana begeranye kuri ubwo atabwandu yoba yaramuhaye. Umuvugizi w'ubushikiranganje bw'imigenderanire ya Amerika n'ayandi makungu akaba yavuze ko ijambo rya Anthony Blinken ryari ryitezwe cyane kuri politike y'Ubushinwa uno munsi kuwa kane ryaciye risiba kubera uburwayi bwiwe. Hagati aho Anthony Blinken ari mu bari kwivuna umusase kwabaye kuwa gatandatu hagati ya president wa Amerika n'amenyesha makuru bakora ku nkuru ziwe. Umunyarwenya Trevor Noah ari muri benshi bitabiriye ibirori vyo kuwa gatandatu ajajura yise umugoroba w'ubwandu bwa corona. Dusozere kuyavugwa mu gisata c'imikino na sport. Imayo umukinyi w'umupira w'amaguru Diego Maradona yari yambaye mu higanwa ry'igikombe c'isi yose
ryabereye muri Mexique mu 1986 yagurishijwe amadolari ya Amerika imiliyoni 9,300,000. Ico gihe Maradona yatumye ekipe ya Argentine yakinira itsinda y'Ubwongereza ibitsindo birimo ico yinjije akoresheje ikiganza ciwe. Ico gitsindo gihava gica gitazirwa igitsindo c'ukuboko kw'Imana. Iyo mayo yateje icamunara ku buhinga bwa none nico gikoresho ca mbere co mu mupira w'amaguru kidandajwe amafaranga menshi. Emidondoro y'uwaguze uwo mupira Maradona yatsinze yambaye mu 1986 ariko ntiwatangajwe. Yinjiza igitsindo cahesheje igikombe ekipe yiwe mu 1986. Maradona yasiguye ko ari igitsindo cinjijwe n'ukuboko kw'Imana hakoreshejwe umutwe wa Maradona. Maradona afatwa nk'umwe mu bakinyi bakunzwe kandi bagakina neza. Yashengeye mu 2020 ku myaka 60. Akatari gake yagiye avugwa ko kunwa ibyayuramutwe byinshi birimwo na za kokayine. Urakoze Diane Ninahazwe. Mukomeje kumva radio y'Ijwi ry'Amerika yumvikanira kuri FM 104.3 mu Rwanda, mu Burundi ni ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 1922. Mushobora kandi kumva ibiganiro byacu muciye ku rubuga rwa internet kuri wa eshatu akadomo radio yacu voa.com naho ku mbuga za Facebook, YouTube na Instagram. Adresse yacu ni voa radio yacu. President w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yihanganishije imiryango yabuze abayo mu basirikare baguye muri Somalia nyuma y'igitero bagabweho n'inyeshyamba za Al-Shabaab kuri wa kabiri. Umubare w'abaguye muri icyo gitero ntuvugwaho rumwe. Leta y'u Burundi ivuga ko haguye 25 bagakomereka, abandi 5 bakaburirwa irengero. Al-Shabaab yo ivuga ko yishe 173. Umusirikare w'umurundi utarashatse ko amazina ye atangazwa yabwiye Ijwi ry'Amerika ko hapfuye abasirikare 30. Inkuru irambuye Eloge Wirikaneza. Amakuru yuzuzanya ahamya ko abasirikare bagera kuri 30 b'abarundi bishwe, abandi 200 barakomereka mu gitero ca Al-Shabaab cabereye mu kigwati ca El Baraf ku birometero 150 mu buraruko bwa Mogadiscio, niko bamwe mu bategetsi bavuze. Intwazangabo y'umurundi yabwiye Ijwi ry'Amerika igisata c'ururimi rw'Igisomali ko abasirikare 10 baguye aho nyene mu gihe abasigaye bagiye gucikana bitewe n'ibikomere. Yanemeje ko akira abandi basirikare baburiye urengero. Umuhari wa Al-Shabaab wemanze ko wishe abasirikare 173 muri ico gitero, ukwigamba bigoye gukenguza mu buryo budahengamye. Irindi soko ritandukanye n'ijyambere ryabwiye Ijwi ry'Amerika igisata c'ururimi rw'Igisomali ko abasirikare 161 aribo bari muri iyo kambi igihe igitero cagabwa. Indongozi y'umurundi yemeje ico gitigiri. Iyo ndongozi y'umurundi yabwiye igisata c'Igisomali c'Ijwi ry'Amerika ko abasirikare bari bafise amakuru ko Al-Shabaab yari kiriyegeranya mu kigwati co muri ako karere amasaha 48 imbere y'uko igitero kiba. Yavuze ko abasirikare baciye bitegura kwirwanako maze bimba ibinogo. Yamenyesheje ko inyeshyamba